De todos, si sos uno de estos pacientes, quédate acá que te cuento qué es lo que pasa. Primero que todo, agradecer a Juan Moro por la entrevista que nos realizó en el diario Río Negro, en la sección Vigo. ¿Sí? Les recuerdo que soy la doctora Narváez Mariela. Hoy estamos en la provincia de Corrientes haciendo una diplomatura en la parte de kinesiología para odontología. Hola Sole. Trabajamos con bruxismo. Les recuerdo que el bruxismo es un problema de los músculos masticadores, ¿sí? Estamos trabajando en niños, adolescentes y adultos, ¿sí? Esta nota me ayudó a difundir también como odontólogo particular el conocimiento de todos los efectos negativos del bruxismo, ¿sí? Agradezco, la repercusión fue extraordinaria, ¿sí? Y la curiosidad más, que eso es lo que me gustó, ¿sí? Le doy la bienvenida a todos los nuevos lectores del diario Río Negro, ¿sí? Y recordarles que trabajamos en el Ordi esquina Salta, CEMIC de Ciudad de Neuquén Capital, ¿sí? Yo trabajo de una manera multidisciplinaria, ¿sí? A través de ejercicios, masajes, derivación a kinesiología, RBG, osteopatía, meditación. Trabajamos con todos los sentidos, ¿sí? Y con terapias también relajantes. Nosotros lo que hacemos es difundir conocimiento, ¿sí? Ayudar a través de la salud bucal al bienestar general, ¿sí? Si sos paciente, trabajamos tanto los síntomas, ¿sí? Y sus consecuencias. Si sos paciente, realizamos placa de relajación, ¿sí? Ten en cuenta que modificando la placa podés hacer todo lo que es un abordaje general. Gracias al diario Río Negro, bienvenido a los lectores nuevos, ¿sí? Acá lo estamos esperando. Si sos paciente con bruxismo, en Instagram, Facebook y canal de YouTube tenés montones de consejos que he dejado ahí actualizados y que cada vez vamos a traer más cosas nuevas porque el bruxismo recién comienza, ¿sí? Les recuerdo también que tenemos con el club de referido paciente que nos refiere a 3 pacientes, entran en un sorteo. El próximo sorteo es el último día de agosto, ¿sí? Se suma Just, productos Just para bruxismo, para estos regalitos. Recuerden que el regalo lo elige el que lo gana, ¿sí? Después vamos a ir contando todos los regalos que tenemos. La semana que viene vamos a estar trabajando ya con Just, ¿sí? Explicando cuál es el origen de estos productos, qué es lo que podemos usar nosotros, no solamente a nivel odontológico, sino para terapias también de relajación, de masajes también.